Aphrangsi si neli nanglitum aphan puthot Khristo akanghon akardom pajir-iklo, kardom. Pini neli nangtum pen kethanji alam ke monit lapen Soitan. Penang an pirthe athak kethek kere amonit atum ke, monit ke thiru pensi keplang pusi than pangdak. Lapen Karbi atum ke monit pensi thiru keplang alam phusar phisar atum atomo tumi ilitum aphan thanlo. Labangso alam non anta badu akethek kere ta ahakhi kedo pen klarsap aporman pithekthedetlang. Bonta ahokpet ahakhi Arnam alam atheke Bible kangthir along pen ilitum aphan monit keplang lapen Soitan keplang alamjir kopisi ethanloma, labangso alam pini ilitum chethan dam sinang. Monit Arnam arjelo. Kapacheraiji, kachepemphuji aphansi pinchongdet tang. Arnam monit atheke pinso lapen arloso aphan kapinchong ke ahokpet athe do. Alangli halatum aphan manghumeme pen kemang lapen kapathikpi akam alam do. Pima Arnam ke kanghon. Alangli akamatha ason lapen alangli ning ason pen amethang achethe. Alangli koson, Arnam ke koson, alangli keklem ason, sining lapen pirthe athak asopo ason lapen latum pen kapangri raprapji aphansi, kachethan raprapji si aning hanglo, Arnam aning kehanglo. Lasi alangli monit pinchonglo, lata amethang arje atheke Arnam methang arje pensi asonthotsi pinchonglo. Arnam pulo, itum arje atengthot monit pinchonglonang. Itum asonthot lapen latum talo alang a-ok aphuthak lapen kangjar avo atum aphuthak lapen pi atum an aphuthak lapen pirthe adang aphuthak lapen pirthe athak keklim jam kebi kethe an aphuthak latum papangrilonang. Lasi monit aphan Arnam amethang arje pen asonthot pinchong. Arnam arje si pinchong. Pinso lapen arlo ta alangli latum aphan pinchonglo. Kecheng angdengpi 1 angdengso 26 pen 27 along itum aphan Arnam alam along, hastro along than pachinidak hangjanglo. Lasi monit ke thero pen kali, jontu pen kali, bonta monit ke Arnam methang arje. Lasi pini ilitum ke Arnam arjelo. Lucifer alam ta chethan dam sinang. Arnam sining lapen pirthe thipthe aphrang alangli manghumeme ason ake-ongpi pinchongtanglo. Labangso angbong pen ke tekela atum aphan ta pinchong. Latum ke karjong lapen Arnam aning kehang aling kapapleng nangji atumlo. Arnam aphan keklempi nangji atumlo. Tekela atum ke sangsedet pen Arnam aphan karcho lapen kiru kethai nangji atumlo. Lapu thuvoiphit setame Arnam monit kapinchongji alam tekela atum angbong akeja abang Lucifer pu abang laso alam chini kachinidun pen apot alangli Arnam abethurlo. Alangli Arnam aphuthak karduji mathalo. Arnam monit aphan kapethikpi ajakong lapen anghoi kelongji aphan alangli ar-ilo. Alangli Arnam anghoi athak dosi kapinchongtang amar an aphuthak kachariji aphan aning hanglo. Arnam abe kethur pen mamat Lucifer aphan sining pen nangvarchor. Tekela arje kemepi aphan nangvarchor. Alangli along laso abe kethur kachelangdun atekela atum an aphan ta la along nangvardun chorlo. Kapaklang aningpi 12:4 along nangtum lang pote la theklongpo. Isaiah montri angdengpi 14 angdengso 12 pen 14 along Soitan keplang alam kapaklang do. Ladak paklang. Lasi pulo, Lucifer, klirdap achiklo longso, nang sining pen nangkeklo tanglo. Aphrang nang khei heihei aphan haidetlo, bonta non nangphan longle athak nangvarduplo. Nang sining angsong anta karluji aphan mathathiplo. Lapen kangtuinei achiklo longso apar nang recho anghoi pangtui muchotji nangning hanglo. Arnam atum kachingrum adim recho ason kangniji mathalo. Nang chipulo, nang ha inghun heihei angsong an arlu damsi jakong kethe abang ason cheplangji. Tamane Arnam ason cheplangji. Lucifer aphan nangvarduplo. Non Soitan mate hi-i sarpo pusi amen chelonglo. Soitan dak pensi nangklanglo. Aphrang Soitan ave, nonsi Soitan nangklang. Kapinchong abang Arnam adak atur pen bengpetlo. Alangli adak atur avedetlo. Alangli along kedotang lapen kelongtang akemepik arje lapen akiturbong akathe-ang chepangpodet tanglo. Nangtum Ezekiel angdengpi 28:11 pen 17 along porhilote nangtum longpo. Lapen kaheno lapen klulin kangting kuk ason la Lucifer tekela mandet tanglo. Arnam kapinchong thumi apirthe along la nangkeklotang atekela atum an halatum adak atur chepangpodet tanglo. Lapen karjong langno si cheplang ronglo. Bonta Soitan akahingno dak aning ke pen akamatha akam ke chelar un-edetlo. Lapen laso pen apotsi aron re pen setame Arnam anghoi kacherai longji aphan akaprek atovar chepathik ponthulo. Lake Arnam kapinchongtang amonit aphansi hungdunlo. Alangli phangnoji aphansi hungdunlo. Monit Arnam arje kachepangbo alam pen neli pulo, Arnam arje pensi thipdet. Bonta Arnam arje kachephangno alam, lasi monit asat lo. Arnam alangli kethipcheng pinso lapen arloso Adam lapen Eva pirthe adang aphan ajakong pidetlo. Lapen halatum aber chibisi halatum aphan kapinchong amar an aphan kacheriji ahukum pilo. Halatum Soitan lapen hi-i akarjong pen akejok van thekji aphan Adam lapen Eva kedo abari along sonni akenangsot athengpi arong epilo. Chethe athengpi lapen keme lapen kaheno kachini athengpi arong pusi irdetlo. Kecheng aningpi 2:9 pen 17 along nangtum langdamlote la theklongpo. Chethe athengpi lake Arnam amethang achethe lapen ajakong aphansi pudamlo. Lasi laso athe kecho arni penke Adam lapen Eva ke arni arni Arnam ajakong lapen akanghon lapen adak atur anatthu plengpon bompo. Jongsi chethe athengpi athe chote. Keme lapen kaheno kachini athengpi arong lake Soitan achethe lapen ajakong aphansi paklangdamlo. Adam lapen Hawa, Eva, laso athe chochetik anke pirthe athak keplengset ahi-i akarjong heihei pen jokvanlo. Halatum jongsi kapinchong abang kanghonthek Arnam alam ahukum kroibomlote, ha kapinchongtang amar an aphuthak chepahemphu long ponpo. Alangli ke chepahemphu ponbom ta longpo. Eden abari along kapatikiji lapen kapalangji si monit aphan Hemphu Arnam pondetlo. Lapen la arlo la aphan bidam. Bari arlo arong tin athengpi nangcho tame, bonta keme heno, gyan athengpi, kachini athengpi athe nangchori. Athema nang la kecho arni amat nangthivekpo. Kecheng aningpi 2, angdengso 15 pen 17 along nanglitum langlote, labangso alam theklongdakpo. Cholote nangthivekpo. Setame Soitan ke Eva aphan pachoraidetlo. Keme keheno kachini athengpi ke ahokpetsi keheno kali. Setame lake nangtum aphan Arnam heihei ason peplangpo. Soitan asonsi Eva arloso aphan kipu kachobei na. Labangpi kachobei alam kroidetlo. Lapen laso athengpi athe chodetlo. Adam laso alam ke chorei pu chini peme ta chodundetlo. Apiso alam arjusi la pinso abang ta chodundetlo. 2 Timothy 2:14 along nanglitum langlote la theklong. Lasi arloso abang halaso athengpi athe kecho aphan mesenji pu theklong. Lapen emek aphan kelang mesen. Lapen halaso athengpi gyan kelongji ar-i meme. Bangso athengpi athe bangpi ensi chodetlo. Lapen bangpi apenan aphan ta ejahak pilo. Lapen alangli ta chodet. Lake asat Arnam arje pen kapinchongdet kechengsi apinso lapen arloso asat keklo. Tangte labangso Arnam ahukum kapatepek pen apot ale kopisi kelong? Ale keheno klemlote ale pisi longlo? Ale kelong alam ta itum chethan apsena. La batai isinat apap akam keklem pen ajok Arnam adak atur lapen a-arje lapen kapinchongtang amar aphuthak kachepahemphu ajakong monit chepangbodet tang. Adam lapen Eva pirthe aphuthak kapangri ajakong che-o tekang, ke-o tekang an Soitan si halaso adim cheraidundetlo. Lapen ke pirthe athak kithi vanglo. Pap anam ke kithi. Kithi vanglo. Ibri angdengpi 2 angdengso 14, 15 along nangtum langlote la theklongpo. Inut amonit pen apotsi pirthe athak pap vanglo. Inut amonit Adam pen apotsi pirthe athak pap vanglo. Lapen alangli papsi kithi vanlo. Pap klemlo lapen kithi vanglo. Pini pirthe adang amonit atum thi nangkoklo. Labangso apot kadokave amonit ta kithi nangji a-ot dolo. Pima kadokave amonit ta pap klemlo. Roman angdengpi 5 angdengso 12 along itum aphan thandak. Kadokave apoton atum anta Adam lapen Eva keklobuk a-ot adur kelong alongsi dodunpetlo. Kadokave atum anta Soitan ajakong lapen akapangri aber si do nangpet. Ahut isi ke nanglitum Arnam aphan kroikre lapen nangmethang apap heihei apot karjong anat ke akethitanglo. Halabangso ahut ke nanglitum labangso apirthe akeheno a-ot ateng si dothak. Lapen tomon angbong kedo akeheno akarjong atum aphan kapangri abang. Kahingno akarjong aphansi nanglitum ta kroilo. Labangso akeheno akarjong si Arnam aphan kekroikre atum aphan non charibom. Pini pirthe along charibom. Aphrang ke ilitum kadokave ta halatum ason thakthaklo. Ilitum a-ok aning kehang ateng si ili klemlo. Ebang, ening, epaklemtoi aling si ili klemlo. Lasi kadokave atum asonthot si ili ta Arnam aning kithi kephofek nangji atumlo. Monit atum aning arlo nahok ta non ke monit atum aning arlo nahok ta non ke kumlin aphan kardom pensi plengset. Achethe kave aphan kardom si plengset. Thengpi thengphang, than thili aphansi kardom pen plengset. Arnam aphan kapinchong abang aphan dengledet. Halatum Arnam aphan chinilo, seta alangliphan kipi nangji anong pipedetlo. Lapen kero ta pipedetlo. Arnam aphan kero ta pipe, anong ta pathethe. Tebonta halatum akamatha ke ale kave saidelo. Lapen halatum kamatha peme thekthe aning ke ingtangthiplo. Halatum gyani pusi chipulo. Bonta halatum ke kilu atumlo. Halatum kereng-et Arnam aphan ingduk ardomde si kithidetji api, achainong, achelong, angnar, akaprek kaprek, phere meme, kethe api, pirthe athak keklemjam api. Athe ke monit, vo, marat api, phirui, heihei asonthot kaselam akumlin aphansi ingduk ardom ronglo. Kalima? Pini itum amek angden itum theklong. Aphrang aroi ne pulo Arnam kapinchong abang. Te ha kapinchong abang aphan ke anong pathethe lapen kero ta rore. Bonta Arnam kapinchong amar aphansi aphi humdunsi, akumlin selamsi ardom. Pini monit atum aning arlo kumlin aphan kardom pensi chipaplengset. Hini ke mek langno, no langno pen plengsetlo. Akhat kave akam pensi plengset. Mek langno, no langno pen plengsetlo. Akhat kave akam pensi plengsetlo. Monit atum lapuson akilu apotsi Arnam halatum aphan odun bupsi, halatum amethang aning kehang aling, kangthirthe akam lapen lahin lahin akatherak meme akam cheklem seta Arnam halatum aphan panungdunkuklo, langdundetlo. Halatum Arnam alamjir ahok alam kroikresi, ahok he alam kroironglo. Halatum Arnam atheke kapinchong abang aphan ingduk ardomdesi, Arnam kapinchongtang amar aphansi ingduk ardom ronglo. Bonta la kapinchong abang aphansi kejut un-e akai anta ro archo nangji apotlo. Amen. Labangso apotsi halatum aning kehang aling adiri mate akam le klem seta Arnam halatum aphan panungdunkoklo. So-arlo atum ta aron re pensi amethang hiyan angbong akhat kave akam cheklem. Lason thakthaksi pinso atum ta arloso pen ke ok avi kachepapho akam klemklesi pinso hiyan angbong adiri mate kedo akam kacheklemji aphan aning me kangdak ason ingdak. Lapusonsi halatum hiyan angbong katherak meme akam cheklemlo. La apotsi halatum amethang methang akachoklem akam apot halatum kepho nangji aduk pho. Pini India along tame Section 377, 377 angdeng arong along kapapass ateng ke nangning hanglote nang piso ta bang longdunlong, bang piso ta nang longdunlong. Arloso hiyan ta che-en chedolong, lapen pinso hiyan ta che-en chedolong. Bonta Arnam aning kedokde akam lahelo. Lake pini pirthe athak kasulibom akam. Arnam apinchong ke pinso lapen arlo si pache-en toi. Bonta monit atum ke non ke methang aning keheno dak pen apot, akhat kave akam keklem pen apot, Sodom lapen Gomorrah ason achethe si non itum India det ta labangso aron pathikdun. America ta do pathiklo, India along ta pathik. La apotsi mane piso si mane katujui te case apap pavedetlo. Tangte keme ma, monit atum akhat kave akam pensi pengsetlo. Kethom abang ke, keheno dak akam heihei an ke monit atum aning kehang pen keklem akam. Monit atum Arnam alamjir ahok agyan, amethang aning arlo kachibiji aning hanghedet apotsi. Aphrang arui thanlo, Arnam alam ke gyan nangpi, Arnam alam ke chethe, Arnam alam ke karjong an. La kadokave neli than. Bonta monit atum labangso alam pen ke aning hanghedet apotsi, halatum aning keheno pen a-ot-e akam le klem seta Arnam halatum aphan ke panungdunkoklo, langdundedet. Halatum akai angbong ot kelangno akam an, kaheno akam an, mek plengple akam an, lapen kachelangselet akam an halatum klempet. Pini pirthe along atum klempet. Plengsetlo lasonsi, emek angdensi theklonglo. Halatum angbong kachelangselet, monit apran ke-en, kacharvo, kapachobei, lapen kachelang un-e akam heihei plengsetlo. Halatum lahin lahin chesorsalo, lapen anong chejolo. Halatum ke Arnam aphan kahijim lapen kapinrem, ani kachepathe lapen kachepindak atum. Halatum aphrang apar kaheno keklem muchotji aphan aning matha. Halatum api apo alam kroikre kalima? Kaheno dak akam. Nangpi nangpo ave te, nang pirthe athak vang ave. Lapen nang akeheno akam ta choklem longle. Tangte pini api apo alam kekroi ta patepek te aning kehan. Halatum kachoklem hingno. Halatum amethang kachechak alam ateng klemkle. Chobei, choklemkle, klemkle. Lapen halatum anut kaprek atum aphan akanghon lapen akangjinso ta ave. Lason keklem atum kithi nangji a-ot do pusi Arnam aron than pu halatum chini. Bonta, chini bonta halatum amethang mamat laheihe akam keklem bom anchot kali. Amethang keklem bom anchot kali. Laheihe akam keklem atum aphanta mesen pusi rodunlo. Well done pusi. Mesenlo nangtum keklem. Pathilolo melo ko la. Jo, lasonsi la monit atum purong. Tangte monit atum pirthe athak pap keklem pen, ephusar Adam lapen Eva pap keklem pen apot, asat keklo pen apot, itum la sonthom, itum theklong. Kumlin kardom. Itum kumlin kardom theklonglo. Lata pini itum mek angden theklonglo. Mek langno, no langno pen keplengset alam theklonglo. Khat kave akam keklem theklonglo. Lapen keheno ke-ongpi akam ta itum theklonglo. Lake Arnam alam kapatepek. Pini jongsi nangli pen neli Arnam alam patepek lote, ilitum ta lasonthot aning pensi plengset. Nangli chimathatha, nangli koson non. Bonta Arnam ke puthot kangthurthuji aphan Arnam akethetan akapathek ponpe do. Arnam monit aphan amethang arje pen kethipdet apotsi tengne bup kali. Alangli latum aphan kangthurthuji aphan akapathek pipon do. Arnam monit halatum apap pen apot le obupbedetlo. Nangliphan lapen neliphan papi apotsi obupbedetlo. Ahoklo, obupbe. Laso alarsi alangli akaprek akethenei akam pethek ponthulo. Lake monit akhei aphan Soitan ajakong pen kapejokji lapen Arnam kecheng ahut pen kapathektang alangli somar atum lapen alangli recho anghoi along halatum kapachepemphu thuji aphansi amethang adung kachevanjisi pathirthulo, petheklo. Chinghonduk, nangliphan lapen neliphan chinghonduk. Nangli lapen neli Arnam arje apot chinghonduk. Soitan aber kedo kaheno kakam pen pache-oji aphan. Pirthe kapinchongtang amar akardom kardi aphan pache-oji aphan. Lake pap pu Arnam chini pemesi alangli labangso ako puthot pethekthulo. Kapejok abang Jisu aphan pirthe kapevangjisi alangli tovar sikpilo. Arnam Jisu aphan nangketoiji aphan alangli atovar sikpilo. Pima Adam pen ajok kadokave atum kithi nangji asonthotsi, Khristo pen ajok kadokave atum rengthusi thurji. Nangli Jisu aphan kekroi lote nangli rengthuji. Kachejok alo kimi alongsi ilitum apap heihei pen kapejokji aphan kevang aphurkimo heihei ketok dolo.